Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèls de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot escoba. L'escoba, le balai en francés, es un instrument qu'utilizaviam quotidianament o quasi davant l'aparicion de l'aspirator. L'escoba se declinava en foncion de l'utilizacion. I aviá l'escoba de palha, lo mai frequent, l'escoba de franjas per un desempossatge leugièr, puèi venguèc l'escoba de peus de plastic que servissiá puslèu per l'interior de la maison. L'escoba de palha li restant preferit per lo defòra. L'escobeta e sa peleta inseparabla servissián per rechampar possa. Chau pas eissubliar que l'escoba, en cò nòstre, venguèc un nom pròpri, quora, a l'endarrièr de 1974, Gérard Roland fondèc lo jornau que se nomenava coma aquò. Son darrièr sostítol, I a totjorn de qué escobar, vos ne'n contarèi l'istòria un autre viatge. A la revista!